Tuzan zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mathai thawngṭha dal 11 caang 20 le caang 8. Mathai thawngṭha dal 11 caang 20 le caang 8. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Mathai thawngṭha dal 11 caang 20 le caang 8. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan ah kan dihlak tein Bawipa Jesuh Khrih min in sawm kan duhmi hna cu na sining te hin Jesuh sinah rak ra ko law ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Ka nolh ṭhan lai. Na sining tein na sining tein Bawipa Jesuh sinah ra ko. Zeicahtiah kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih nih cun a sualmi a palhmi kha zeitik hmanh ah a hlaw bal hna lo. Na sining tein rak ra ko. Zeicahtiah kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih nih cun a palhmi kha a hlaw bal hna lo i a sualmi nun ai palhmi zong kha a hlaw bal hna lo. Retheimi le thilritmi hna ka sinah ra tuah u. Minung tampi hi kan sualnak ruangah kan thil a rit. Kan sualnak cu kan caah a rit tuk hringhran. Re a thei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai a ti tikah hin ti kan khamhtu kan Bawipa nih hin zeitluk in dah kan zawn an kan ruah, zeitluk in dah misual mi hna nun ai palhmi hna nunnak hi zeitluk in dah a kan zawnruah timi hngalh hi dawtmi hna a taktak ahcun thazaang taktak a si. Oh, Bawipa nih hin nun ai palhmi le a sualmi hna hi a hlaw hna lo ti hngalh cu kan caah khin thazaang taktak a si timi te kha van chim ta ka duh. Hika hin kan upa pakhat khi a rak ra. A rak ra i a thaizing ah khan siamah mengku a ka ti hawi ka ti ka va tlung ṭhan ta la a ka ti. Ziah hme tiah ka ti le vei aw. Bible kau zong ka kau kho bak lo le ka ningzak tuk a ka ti. Le ka va tlung ṭhan la le inn ah khan Bible hna ka van rel ta la ti thla hna ka van cam ta la le mah hnu ah cun ka van ra ṭhan ti la aw a ka ti. Atu cu vai Bible nan van chimmi zong khi ka pawng an van kau le kei ka kau kho tuk lo le ka ningzak tuk a ka ti. Le thla cam zongah ka cam thiam lo le vai ka va lawi ta la le vai thla thum chung hrawng Bible ka va rel ta la thlacam ka va cawng ta la le cu hnu ah cun ka van ra ṭhan te la a ka ti. Le ka timi cu na sining tin ra ko. Bawipa Jesuh nih hin na sining tin an cohlan ko. Bawipa Jesuh nih an zahpi lo. Bible rel na kau thiam lo ruangah khan Bawipa Jesuh nih an zahpi lo. Thlacam na thiam lo ruangah khan Bawipa Jesuh nih an zahpi lo. Mah caah cu atu na sining te hin an cohlan ko caah hin tlung duh hlah, um ko tiin khan thazaang ka van pek tikah khan amah zong kha a van i lawm tuk ṭhan le ti Bawipa Jesuh nih hin a ka zahpi lo hi te ti kha amah lam ah kha ai zahpi cu aw na Bawipa Jesuh nih hin a ka zahpi lo timi biatak a van hngalh te ah khan amah zong kha a lungtho tuk lai lawm tuk ṭhan le tlun ai timhmi kha a tlung ṭhan lo le ka hin Bawipa nih um a ti tiang kha a um timi te kha van chim ta ka duh. Cucaah cun tuzan ah hin dawtmi hna zeitluk in a sualmi na si zong ah ti Bawipa Jesuh nih an hlaw lo lo hmanh selaw an zahpi lo. Mu minung tampi khi phundang ruat hlah mu zu te hna a ding tukmi khi a flat te hna a hmang i luak hi hna ai chiahmi te hna cu nan nupi le zong nih khin mu mi hi ka va si van ti dingah khin ti hmai a hngal lo ngai men lai cun chikhat te cu an i zahpi nak zong khi a um men ko lai mu sinain mah lio caan hmanh ah khin Bawipa Jesuh nih cun an zahpi lo ti kha chim ka duh. Zeitluk in a derthawmmi na si zongah khan Bawipa Jesuh nih cun an zahpi lo. A ruang cu dawtmi hna na derthawmnak khan Bawipa nih tei khawhnak an pek khawh tuk. Mah ruang khan Bawipa Jesuh nih an zahpi lonak cu si. Atu zu tama na si maw? Bawipa Jesuh nih an zahpi lo. Zei ruangah an luatter khawh tuk? Cucaah cun Bawipa Jesuh nih hin an zahpi lo timi te hi nan sinah tuzan ah chim kan duhmi hna cu si. Mu a ding lomi na si maw dawtmi hna? Micheu cu an fale hna thil an fir tikah khin ti an nu lam pa khi an ning a zak bak le hi kan fanu a si van ti dingah khin ti khi zei kan ti la an fanu nih an ning a zahter hna hi ti ko usih mu an fanu a fir ruang ah khan nu le pa an ning a zahter hna nain dawtmi hna kannih cu kan fir hmanh ah kan din lo hmanh ah Jesuh cu a ning a zak lo ti kha chim ka duhmi cu si. Jesuh cu a ning a zak lo. Jesuh cu a ning a zak lo. Khattelei ka chim si ahcun na din lonak, na palhnak nih Jesuh kha a ning a zahter lo ti kha chim ka duhmi cu si. Na din lonak, na palhnak nih Jesuh kha a ning a zahter lo. A caan ahcun te kan hnu hna cu kan ṭa le pahnih an rak ra le a thli tein zu an i cawk. An ihkhun tangah an rak chiah. A mak tukmi cu ti dawtmi hna Pathian hi hlen khawh si lo. Pakhatnak Pathian mi fa hna zong hi hlen khawh an si lo. Kan umnak kam te Carmel si maw? Mah ah hin an um hi an unau cun le nikhat cu ka thinlung ah khin thla ka cam le an khaan va zoh khi ka thinlung ah a chuak tuk le ma cucu ka kha thawngṭha chim ding ka si le kai timlam le ka dawt va kal to lan ihkhun hrawng hrang tang va check to hmanh ka ti le e ti le a va kal le ihkhun tang a van kau bak ahcun an rak ding dih cang a um ti lo hi tia hi can bak hi si ka ruahnak ah 70 man hrawng cu si lai mu a man deng mi zu si lo a man fak mi zu khi si a rak um ko maka kha ni thum chung can rak cian cang rua rit bu te can rak ngai peng ko le ah vui dang an lo lo e ka ti ah khin kan lu a fak pah ti phun khin an ka ti cu mu le mah ah khan a chung le kha ka chimh hna a chung le ka chimh hna ya ti cun an chung le nih khan le an i thleng ti an ruah ṭung lai cah khan ti an i thlen rih ṭung lo caah khan chimh an hau thawngpang kha thawngpang ka thanh hna tikah khan a chung le nih khan ayo ke kan ning a kan zahter tuk e nan hmai hmanh khah si lo an ti mah kha bia te ka van lak ka duh mi si kan ning a kan zahter tuk e nan hmai khah hmanh si lo an ti ka Nain dawtmi hna, atu ah chim ka duhmi cu na din lonak, na palhnak nih khin Jesuh kha a ning a zahter lo timi kha chim ka duh. Jesuh cu a ning a zahter lo. Zeicahtiah amah nih cun khuaruahhar na nunnak kha an luatter khawh, an thlen khawh caah khan a ning a zahter lo ti kha chim ka duh. Kha tahchunhnak ah kan ngakchit lio ah khin vai cauk zuar khawh mi khi Kawlram khin Kawlmi khi vai kungka motor nganpi khin an rak tlung tawn le ti kan ngakchit lio ah khin tangli ca kan ciah cu ti ca kan cawng tang nga kai ding kan si ahcun kan tangli ca vialte khi zuar lai kan i ngeih tuk Bala sauk le cauk pawl kha zuar i tangka hmuh kha kan rak i ngeih tuk cu aw kei cu kai khon hna le mah cu lawng hmanh si loin kan ngakchit lio ahcun atu thir hi cu ngah lo thir khi cu ngah lo kuluku theihnak dur pawl hna khi cu a rak man ve lo nain atu i plastic kheng hei ti pawl plastic khengpi hei ti pawl a kuai cangmi mu mah pawl khi cu a rak men cu a cuai khin an rak tah le he tiah khin kan ngakchit lio khin kan rak kawl hna le mah kha kan rak zuar kan rak zuar le ti mah mi pa cu a inn kha kha bantuk a rawkmi le a hnawmmi hei ti ko usih mu a ṭha lomi lawng ti khi a caw tu khi si mu a caw tu khi a ruang cu amah nih khan Kawlram ah khan a va phurh tikah cun a thar khan seiyung in khan an siam ṭhan cu ti mah te khan makha cawk kha a ning rak zak lo mah mi pa nih khan makha cawk kha a ning rak zak bak lo mu khi a caan ah cun Thantlang hmanh khin ai chawk tawn le nan khi cauk nan zuar maw nan zuar maw ti khin a rak au tawn cu. Kawlram zong an au lengmang ko khi. Kan nei ah kan nei kan hei ti la mu le an ning a zak lo khi khi lak khi an ning a zak lo a rawk mi lak kha an ning a zak lo zei ruangah anmah nih a ṭha bik an chuah khawh ṭhan ca khan an ning a zak lo cucaah cun dawtmi hna na palhnak nih Jesuh a ning zahter lo na dinlonak nih Jesuh a ning a zahter lo Hnawm bantuk hi kan si ko cu Bawipa Jesuh caah cu mu. Sinain mah bantuk hmanh kha a ṭha bik in Bawipa nih cun a kan remh khawh a kan thlen khawh caah khan na palhnak le na sualnak nih hin Jesuh a ning a zahter lo can rak ra ko. Jesuh sinah rak ra ko ti hi tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kha maka a kuaimi tete kan va khumh cu aw he te kan va khumh le kan va zuar tikah khan dawtmi hna kanmah zong tangka kan hmu he ti ko si maka a chiar hu te zong kha seiyung ah an van khi a thar in ti ka ti hnga ma ti an van tuah tikah cun kheng thar ah hman awk tlakmi ai chuah ṭhan cu mu a rawkmi bak kha hman awk tlakmi ai chuah ṭhan cu mu ka cucaah cun dawtmi hna na nunnak ah hin ti zeitluk hmanh in palhnak va ngei ko mu nun nei palhmi hi va um leng luang ko hmanh sehlaw Bawipa Jesuh nih cun an remh khawh tuk an thlen khawh tuk ko caah khan a rianrannak in Bawipa Jesuh sinah rak ra ko ti kha tuzan ah pakhatnak ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Ninah mi tampi cu Jesuh sinah an ra ngam lo. Mu mi tampi cu Jesuh sinah an ra ngam lo. Zeicahtiah a hlan an nunnak asilole atu an nunnak nih khin sual phurunnak a khahter hna. Le cu zong cu van chim ko ning mu. A cheu cu mah bantuk a rawkmi khi an nei ngai ko. Plastic a kuaimi ti pawl khi le va zuar khi an ning a zak. U ka vai Kawl pa khi rak si le ti kan ngakchit lio ahcun mi inn tang khi rak i hlan rak um le maka mi nih khin ai an an sifak tuk la maw cauk hna an zuar hnga mah bantuk khi khengpi plastic pawl khi si ve ko cu mu hrai te hna a kuaimi kha pawl kha ti zi an zuar hnga ti khin a kan neh sawh la ti khin mi cheu kha cu ti an kal ngam lo an zuar ngam lo khat khan an hei chiah sawh ko mu la zeihmanh kha a hnu hnu ahcun mi caah ti plastic te hna cu ṭihnung tuk cu a hnu hnu ahcun ti ṭihnung tuk cu tiva te hna i ai peih lebang ah cu kan dinmi ti hi a ṭhih cang cu mu kha dawtmi hna zeidah ka chim duh mu Nihin ah mi tampi cu Jesuh sinah khin an ra ngam lo. Zei ruang dah an rat ngam lo ti si ahcun a hlan an nunnak i an sual palhmi nih khin sual phurunnak in an khat peng. Cun atu an sualnak nih khin a dawh bakat a dawh hna le sual phurunnak an nei peng le mah sual phurunnak nih cun Bawipa Jesuh Khrih sinah khan a ratter ngam hna lo. Mi tampi nih sualphawt an si tiah an i ruah anmah le anmah kha mu sualphawt kan si tiah an i ruah caah khin Jesuh sinah khin an ra ngam lo i Pathian zaangfahnak hmuh dingah khin an i ruahchan ngam lo. Atu ka chimmi ka si ko cu micheu cu a rawk men nei ko cu cauk zong kha zuar khawh men nei ko cu mi nih khan a kan nehsawh la tiam phan ca khan an zuar ngam lo. He tiah kan rak i hal hna cu kan ngakchit lio ahcun zu a dingmi le bang khi cu atu ram palang ka rak i ching cu kan ngakchit lo fang nga rak si kan ngakchit lo zu a ding deuh timi kan theimi hna cu na zu thawl kha hong ka pe kan rak kha A cheu cu an ningzak an ngamh lo. Va zuar kha an ngamh lo. Ninah mah bantuk cu kan si ninah minung tampi hi Jesuh sinah rat kan ngamh lo. A ruang cu mi tampi nih sual phawt kan si tiin kan i ruah caah khin kan ra ngam lo i Pathian zaangfah dang hmu ding hmanh khin kanmah le kanmah khi kan i ruahchan ngam lo. Dawtmi hna, sual phawt na si maw? Na nun hlun nei palhmi ruang siseh atu nun nei palhmi ruangah hin sual phawt ka si tiah nei ruat maw? Sual phurung in na um maw? Lih na rak chim ruangah sual phurunnak na ngei maw? Thil na rak fir ruangah sual phurunnak na ngei maw? Ningcang lo na nupi na va na deh ruangah sual phurunnak na ngeihmi te um maw? Sual phuhrunnak na ngeihmi um maw dawtmi hna? Jesuh sinah ra tuah. Zei ruangah mi zeihmanh hi dawtmi hna Khrih chungah kan um ahcun sual phawtnak a um ti lo a ti Cathiang nih. Rom dal riat cang khat kha van kau ta hmanh usih. Rom dal riat cang khat atu cu a ti a hlan cu a ti lo mu atu cu a ti Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak a um ti lo. Atu cu a ti Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak a um ti lo tiah a ti. Cucaah cun dawtmi hna, zeitluk in nun ai palhmi kan si zongah, zeitluk a sualmi kan si zongah Khrih Jesuh chungah cu kan caah ruahchannak a um ko. Hallelujah. Zeitluk in nun ai palhmi a sualmi kan si zongah Bawipa Jesuh Khrih chungah cun kan nih caah hin ruahchannak hi a um ko. Ruahchannak um ko. Zei ruangah zeitluk in misual pakhat hmanh khi Jesuh Khrih nih cu a thlen khawh. Hi ka thlacamnak tlang zong a si ko cu ta. Minung tampi mu sual phuhrunnak he ti ko ning mu sualnak he nun palhnak a khatmi minung hmanh hi hi ka hmun ah an rak ra i an thinlung dihlak in mu thinlung kekkuai in sual ngaihchihnak he Bawipa sinah an i pumpek tikah cun Bawipa nih nun thar a pek ko hna cu. Nun thar bak a pek ko hna cu. Nihin ni tiang mu Zeidah ka chim duh? Jesuh Khrih thawng in zu a rimi pa hmanh khi, zu a rimi nu hmanh khi luatnak a hmu kho ti kha ka chim duhmi cu si. Zeitluk in a sualmi hmanh khi Jesuh Khrih thawng in khamhnak a hmu kho, thlennak a hmu kho ti kha ka chim duhmi cu si. Zeitluk in lih a chimmi hmanh khi dawtmi hna Bawipa nih cun biatak chimtu a thlen khawh ko hna. Cucaah dawtmi hna keimah zong a sual tukmi nu ka rak si. Nun ai pelh tukmi ka rak si. Sihmanhsehlaw ka caah Khrih chungah ruahchannak a um timi ka van hngalh tikah Bawipa Jesuh Khrih sinah sual ngaihchihnak le a kekkuaimi thinlung he Bawipa ka fuh tikah Bawipa Jesuh Khrih sinah kai pumpek tikah cun nunnak thar kha ka hmu ko. Khamh ka si, luatnak pek ka si. Mu. Cucaah tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu na sining ten ra ko. Na sining ten rak ra ko. Mu. Zei ruangah na derthawmnak nih Jesuh kha a ning a zahter lo? Zei ruangah Bawipa nih a ṭhawnnak kha an pek khawh ko caah khan na derthawmnak nih khan Bawipa Jesuh kha a ning a zahter lo ti kha chim ka duhmi cu si. Vei mu kan chim ta hna la te. Bawipa nih a rak ka chawnh cu ti Times Square rian ka ṭuan lio ah khin ma bak in khan biakinn kal duhnak hi ka rak nei. Biakinn kal duhnak hi ka rak nei le mah lio ahcun Pathian cu ka hngal bak ve lo cu aw. Bawipa cu ka hngal bak lo le khi hei chim ko ning law ma cu le cun bawngbi sau pakhat hmanh ka nei lo. Bawngbi a saumi khi pakhat hmanh ka nei lo. Bawngbi jim bawngbi tawi tete khi kai hruk hna le ma cun All Star ka den pawl ka rak uar tuk. All Star ka den kai hruk ma cu cun angki khi Ed Hardy timi brand khi si mu. Ed Hardy an ti le American nih hin an uar ngai, Mirang nih khan uar ngai, rul pawl a cuangmi khi si. Angki khi rul te pawl khi a cuang dih le le piat khi rak si. Ed Hardy a hnu lei zong rul cuang, hmai lei zong rul cuang kha pawl khi kai hruk, ka sam hi kai center kai kirter le Mizo nu ti ong ka mitlang hi can bak nak min kai suai cu mu. Ma cu Bawipa nih a ka chawnh tikah khan ti biakinn va phak bak ka duh tuk. Biakinn va kal i Bawipa thangṭhat le Pathian bia kha khi Pathian bia ngeih kha ka duh tuk ka ti ko lai cu. Mah ahcun rianṭuannak han ka kal le ka va kal le te ko mah cun biakinn ṭhutdan bak hi pakhat hmanh um ti lo. Crusade cu caw ṭhutnak a hnu lei ka pakhat hmanh um lo. A hmai cem bak ah hin pakhat te a lawng. Pakhat. ti lawng le mah cun ka ra le hei tuak man mu angki le pia si bawng bi tawi te si cu i a hmai cem bak i ṭhut si crusade lio si ri mah cun ah phungchimtu pa nih khan a ka zoh pah hoi cu ei le chikkhat te bak hi cu ti phuhrun na an ka khat ka chuak hnga maw ti bak a rak ra ah ka lawi ṭhan hnga kai pum ṭhan la lo ti khi a rak ra ko nan amah tuk ning cu ti ka ṭhu a dongh tiang a dongh tiang ka ṭhu i mah ahcun mah mi pa cu khi vai ramdang mi si Laimi si lo ramdang mi si le ani kha prophet si prophet si thawngṭha a chim dih hnu in khan thlacam piaknak a kan ngeih piak a kan ngei piak i mah bak ahcun ti vai keimah bak kha Bawipa nih amah hmang bak in mu Pathian nih an thimmi si ti bak rak si ko. Vai an maka ei pum ve mi si ah pakhat nih khan mah mi pa hi a hmaan hnga maw rak ti. A ruang cu ka ka lenglei thilhruk ei ka um tu a ka zoh bak cu Bawipa thim mi na si a van ka ti tikah khan maka ei pumi pastor man ka a donghnak ah cun thla cam le Bawipa hi pai na thla le thla lo kan hngal lo. Ti bak si ko. A ruang cu ka ruah le mu aw keimah a ka ti ruang zong a si ko men lai nan van fiang ko lo mei. Sinain Jesuh nih cun kan sining ten a kan cohlan ko ee timi te kha tuzan ah chim kan duhmi hna cu si. Mu kha lio ah khan mi tampi an ning ka zahter khawh men ko hna. Ka thil hruk nih khan mi tampi Khrih ah ka unau kha an ning ka zahter khawh men ko hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun a ka zahpi lo i cu vialte hmai ah cun kan thimmi na si tiah a fapa hmang a phuan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah dawtmi hna, tuzan ah hin na sualnak nih Jesuh a ning a zahter lo. Zeiruangah an luatter khawh tuk? Na dinlonak nih Jesuh a ning a zahter lo. Zeiruangah Jesuh nih cun amah dinnak kha an hrawmh khawh. Amah sin ah na rat lawnglawng ah si kho ve mi si mu. Atu ka chimmi hi amah sin na rat lawnglawng ah si kho mi si ve. Cucaah cun Bawipa Jesuh sinah ra ko ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa Jesuh sinah ra u ka ti tikah hi mu biakinn ah ra u law ṭhutdan a lawnnak pakhat hmanh um lawng khat dih u ka tinak si lo hi mu. Lungtak tein nan kut thlir u thla cam u ka tinak zong kha si lo. Bawipa Jesuh sinah ra u ka ti tikah hin na thinlung kha amah sinah pe ti kha ka chim duhmi cu si mu. Na thinlung kha amah sinah pe law ti kha ka chim duhmi cu si mu. Na thilrit kha Bawipa kut ah chan ko. Na thinlung kha Bawipa sinah pe law na thilrit kha Bawipa kut ah chan ko. Bawipa Jesuh Khrih nih cun ti ahohmanh nih hramhram khin amah sin i i pumpek dingah khin a kan ti lo. Ka van nolh rih la mu. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun ahohmanh khi hramhram khin khi keimah sinah hin rak i pumpe mu keimah sinah khin rak i ap ko tiah khin hramhram ah kan ti lo. Mi cheu cu na ka vat bak hau na ka vat bak hau an ti cu. Nu pakhat an uarmi khi na ka vat bak hau na ka vat Bawipa nih cu kha bantuk khan a kan ti lo. Cun nu zong si ko cu na ka ṭhit bak hau na ka ṭhit bak hau na ka ṭhit lo cun si kho lo. An tlangval le kha ti na ka ṭhit bak hau na ka ṭhit bak hau an ti. Bawipa tu cu ahohmanh kha hramhram in mu hramhram in amah sin i i ap ding kha a kan ti lo. Mu duhthimnak a kan pek. Pathian nih a kan pekmi laksawng ngan bik cu duhthimnak nawl a kan pekmi hi si. Bawipa nih a kan pekmi laksawng ngan bik cu duhthimnak nawl a kan pekmi hi si. Cucaah cun philh hlah mu. Ahohmanh nih Bawipa nih hramhram khin amah sin i i pumpek ding i ap ding a kan ti lo. Duhthimnak nawl tu kha a kan pek. Ahohmanh hramhram in kan thilrit chanh ding kha Bawipa nih a kan ti lo. Mu. Dawtmi hna, tuzan ah nang teh nun thlennak hmuh a duhmi na si ve maw? Hika thlacamnak tlang na ratmi hi nun thlen duh ah si ve maw? Luat duh ah si ve maw? Khamhnak hmuh duh ah na si ve maw? A si, a si ko ahcun dawtmi hna, hi thil te cu mu na tuah bak a hau. Na nun thlen duh bak ah hi ka hmun hi a rak rami na si ko ahcun mu Pathian thil ti khawhnak tu cu ai te chia bak. Bawipa nih an thlen khawh bak timi cu ai te chia bak mi si. Bawipa nih an khamh khawh ai te chia bak. Bawipa nih an luatter khawh ai te chia bak mi si hi cu ai te chia lo mi si lo ai te chia bak mi si. Asinain nangmah lei kap in na duh taktak a herh ve. Thil pahnih Bawipa nih an thlen khawh ai te chia bak. Nan nangmah lei kap in thlen duhnak taktak na ngei ve maw timi te kha a si. Hi ka hin ti nan rak ra cu ti ka thlen duhnak a ngeimi cu nan i lo lo. Mu a ruang cu Bible rel caan a dih hnu zongah nanmah te nan rel. Nizan zong si tuzan lei zong ti chaklei ah ka dawt he thlacam in tlang hi kan hel le nizan khan kan upa pakhat kha inn leng te Bible a rel mi te ka hmuh i Bible rel caan a si ti lo caan a si ti lo ka timi cu Bible nan rel caan cu pali ah ai lim cu ti oh pali hnu si pali hnu si Nan a cheu cu hika ka zivu ah hin ka hmuh ṭiṭi hna. Ka hmuh ṭiṭi hna. Pakhat cu a ṭhut i Bible a rel ka hmuh i pakhat cu meeting an tuah ka hmuh. Le Bible a relmi cu pakhat lawng ka hmuh i meeting a tuahmi cu at least minung paruk in pasarih cu an si kho men. Bawipa nih an thlen khawh hi cu aa te chiami si. Bawipa nih an khamh khawh ai te chia, an luatter khawh ai te chia, an damter khawh ai te chia bak. Nain nangmah leikap in duhnak taktak na ngei ve maw? Kha ka upa Bible relmi kha ai fiang lai ka zum lo. A relmi kha ai fiang lem lai lo. Sinain fian lo bupi in a relmi nih khan a duh taktak ti a langhter si ve. Ethiopia tangka bawi kengtu pa zong kha Pathian biak awkah Jerusalem a kal pah a rang cung bak ah khan Bible a rel. A relmi cu Isaiah kha si i Bawipa nih Philip kha a thlah i na relmi nai fiang maw ti. Aho nih fian lo zeitindah kai fian la ti. Aho nih fian tel lo in zeitindah kai fian lai ti i a relmi kha a rak i fiang bak lo. Ai fian lo bupin a rel ko. Bawipa nih a hmuh caah cu a relmi fianter dingah Philip a thlah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na fian lo bupi zongah na rel a si ahcun Bawipa nih na relmi hngalhtertu dingah Thiang Thlarau an thlahpiak khawh i thawngṭha chimtu hmang zong na relmi Bible te kha an chim khawh. An hrilhfiah khawh. Duhnak taktak na ngei maw? Bawipa thil ti khawhnak cu ai te chia bak. Asinain nangmah lei kap in duhnak um maw? A ruang cu Pathian nih ahohmanh hramhram in a sin i i pumpek dingah a kan a kan ti lo. Cucaah zoh hmanh u, Joshua dal 20 le dal li cang hlei nga kha van kau hmanh u si. Joshua dal 20 le dal li cang 15 ka rel lai. Joshua dal 20 le dal li cang 15. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khattelei ralram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw, asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kan biak ko lai, tiah a ti. Hi ka hin ti, nihin ah ahodah na biak lai ti kha thim a ti. Amah nih Israel mi hna aiawh in a hruaimi hna minung aiawh in a thimpiak hna lo. I thim u a ti. I thim u a ti. Nin ah hin minung tampi cu ti dawtmi hna kan thilrit he Jesuh Khrih sinah kan ra. Hi ka thlacamnak tla minung tampi nan thilrit he Bawipa Jesuh sinah nan ra. Ka chim duhmi cu hi ka tlang nan rat cu nan fuhmi cu tlang si lo cu Bawipa si cu mu. Kanmah zong na kan fuhmi kan si lo cu mu. Kannih cu minung menmen kan si cu mu. Nan fuh bakmi cu Bawipa Jesuh Khrih si ti cu a fiang bakmi si ko. Hi ka tlang nan ratmi cu Bawipa Jesuh Khrih nan fuh, nan thilrit he nan ra. Mi cheukhat cu nan lungretheihnak he Jesuh sinah nan ra. Mi cheukhat cu te khi nan nunnak ah khi an hrenmi thil khi nanmah te nan i phoih kho ti lo ti ko ning mu. Ṭemṭawnnak khat he Bawipa Jesuh Khrih sinah nan ra. Nain minung tampi cu an thilrit kha an i tlaih peng rih. Ka vun nolh rih lai mu. Minung tampi cu an thilrit he Jesuh sinah an ra. An lungretheihnak he Jesuh sinah an ra. An nunnak ṭemṭawnnak he Jesuh sinah an ra. An ra. Nain an thilrit kha an i tlaih peng rih. Jesuh sinah an ra nain an lungretheihnak kha an i tlaih peng rih. Anmah a hrengtu hna kha an i tlaih peng rih. Kha tahchunhnak a mu ka mi cheukhat cu a zu nih a ka tlaih tuk cang, a ka ṭemṭawn tuk cang i ka luat kho bak ti lo caan Bawipa Jesuh ka fuh hau an ti i an thilrit he an zu he te ko si mu. Bawipa sinah an ra, Bawipa Jesuh sin an ra nain an thlah lo. An thlah lo. An thlah lo. A cheu cu an i kan i a thli tein burbuk ah an thuh. A cheu cu nazi pakhat reng lo an ken an va kal le an van luhpi. Nai zongah Uber in order an i cah. Kha zeidah chim ka duh? An thilrit he Jesuh sinah an ra nain cu an thilrit cu an thlah lo ti ka chim duhmi si. An i tlaih peng. Micheu cu ah ka lungre thei tuk an ti. An lungre theihnak he Bawipa Jesuh sin an ra i hi ka an um chung zong an lungre thei peng. An thlah lo. Ah, micheu cu ka nun a ka ṭemṭawn tuk an ti. Ṭemṭawnnak he an ra. Ṭemṭawnnak he an ra. Lungretheihnak he an ra. An sualnak nganpi he an ra nain cu thilrit kha an thlah duh lo. An i tlaih peng. An i tlaih peng. An i tlaih peng. Tuzan ah nei tlaih ve lai maw na thlah lai dah? Nei tlaih lai maw na thlah lai dah? Kha dawtmi hna kan unu pakhat na cu a thilri the a rak ra i hi ka a thlacamnak tlang tiang te cu a sah dah ti kha van i ken ko. A van luh bak i motor dirter i hnawmpung ah khin a sah dah vialte cu Jesuh Khrih min in a ti le Bawipa sin a kai pumpe cang la a ti le a lonh dil a luat thai ko. Nei tlaih rih lai maw? Micheu cu lungretheihnak nganpi an ra. Bawipa Jesuh sinah an lungretheihnak an chanh i an hna ngam tuk i ya siamah mengku thla thum kai hngilh ti lomi bak hi kai hngilh kho hi ka thinlung a dai tuk hi an ti. Dawtmi hna Nei tlaihmi kha tuzan ah thlah ve. Bawipa Jesuh Khrih sinah chan ve ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa Jesuh sin chan ve. Minung tampi anmah a hrengtu kha an i tlaih peng. Mu. Minung tampi cu nihin ah hin ti an ziaza ṭhalo khi ngol an duh ko cu. Minung tampi nih khin an ziaza ṭhalo khi ngol an duh ko nain i thlen taktak nak dingah zeidah tuah a herh timi an van ruah caah khin tuah awk khi an i harh caah khin si ko. Tahchunhnak khin minung tampi kha zu zu ngol an duh ko, zu i phiat an duh ko. Mu zu i phiat an duh ko. Cun a ṭhalomi sualnak dang an tuahmi zong kha kuak zukmi zong ti kuak te hna a zumi zong kha ngol an duh ko cu. Mu an duh ko nain i thlen taktak ding ah khan cu hlonh hau cang cu aw. Maka an van ruah tikah khan dawh an tuaktan khi an van ruah khawh lo ruang ah khan mu an thlah khawh lomi si ti kha ka van chim duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna tuzan ah thazaang pek kan duhmi rihmi hna cu thlennak nih a chuahpimi thil kha na ruah lio ah thlennak nih a chuahpimi thil kha na ruah lio ah naa thlen duh lonak nih a chuahpi dingmi zong kha ruat chih ve ti kha sawm kan duh hna. Ka van nolh rih lai mu. Thlennak nih a chuahpimi thil kha na ruah. Ah, vei kuak ka zuk ti lo ahcun, beer ka din ti lo cun, ah, hawi he barbecue kan ei ah keimah pi lawng ka si la, hawi ka nei la lo le ah, ka um har tuk hnga maw? Khi tiang khi micheu cu an ruat. Vai khi Charlotte le cruise ka tuah lio khin kan naupa te khi vep zu cu aw le luat na duh maw thla kan cam piak la ka ti le ya ka duh ko na bak in ka siang deuh rih lo a ka ti le ya ka ti le vai ka hawi le an an zu dih le mah ka zuk lo ahhin cun it's so boring a ka ti a boring tuk lai a ka ti le a ruat kho rih lo le a ruah khawh lomi cu Kei thlen ahcun ti mah ka hawikom sinah ka kal kho ti la lo a ka ti. An tuahmi ka tuah kho ti la lo ti. Mah ruang khan ka um har tuk la ka ti. Le na um har la lo Bawipa Jesuh sinah nei pumpe la le Bawipa nih khan amah a ṭihmi hawikom kha an pek ve ko lai tiah ka ti. Mu na khan khi a thinlung chung taktak ah um lo le sala cu ti le maybe khi ka ruat rih la a ka ti ka ruat rih la ka ti atu tiang hi a zu ko ka nain ti piahtana tampi a tong cang tu hi Sianginn zong nih nu le pa zong an auh cang hna. Ri lak te hna in sianginn ah a va tongh tikah cun ti sizung hna a phan. Ka chim duhmi cu ah kei thlen ahcun hawikom atu ka hawi vialte nih an ka kom ti la lo ka sung lai. Ahcun thil pakhat khat kan tuah ah pei ka tuah ti khawh la lo cu ka zuk khawh ti la lo cu ka din khawh ti la lo cu keimah pi lawng ah ningzak ka si la capo hna an ka seih men la kha mah pawl kan ruah tikah khin thlen kan ṭih. Thlennak nih a chuahpimi thil khi kan ruah lio ah mah lawng kha ruat ve hlah ca. Nei thlen duh lonak nih a chuahpi dingmi khi ruat ve ca. Nei thlen duh lo ahcun a phi cu hell pei si ko lai cu. Khakha pei na ruah ve hauh cu. Thlennak nih a chuahpimi thil lawng khi dawtmi hna yiah na ruah. Kei thlen ah atu i ka hawikom ṭha vialte neng ka kom ti la lo. Ka sung la ti mah lawng khi yiah na ruah. Nei thlen duh lonak nih a phi chuakmi cu cunak cun ṭih a nung deuh chinchin mi si. Cucaah cun kan i thlen duh lonak nih a chuahpi dingmi thil zong kha ruat ve hna u si dawtmi hna. I thlen lonak nih a chuahpimi thil cu zeidah an si? Na hngalh ko hna. I chirnak lawng te a si peng ko lo mei. Nei thlen duh lonak nih a chuahpimi thil cu na nunnak ah nei chir dingmi lawng te an si te lai. Nei chir dingmi lawng te an si te lai. Keimah hmanh ti kei chirmi kan chim hna la mu. Pathian dawtnak kha ka rak hngalh hlan ah khin ti. Ka nu hi Mizoram ah um le Pathian rianṭuantu khi an inn ah khin Bawipa zaangfahnak ti an lut chuak tuk tikah khin a fale ca khin sernak nganpi a kan neih tikah khin vai Pathian rianṭuantu le thlacammi si timi paoh khi a phone khi a van kan chawnh le kha nunu ka ka fa mengku phone te kha van tlai ta law hi na pa nih thla van in campiak ta seh siapa nih thla van in campiak ta seh ti cu aw le Bawipa dawtnak kan hngalh hlan ah cun ti khakha ka rem lo le aw ka ti le ka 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 thaw khi ha aw van cam zozok seh ka ti le maka cu ka nu lawng nih theih men la mah khan Ka phone kha speaker ka phonh lei ting ka chiah sawsawh hi nan ha rak ngai ti cu aw ka ngai nai sai lo ka chiah le ka duh paoh tin sen sin ha kai thuk tin sen sin ha kai thuk le amen bawipa thle chuah pe se ti le elo kha ka ti phone ka tha mah bak cu sia pakhat se le te a van ka chawnh ṭhan ko hi Ziah na ngeih lo a ka ti ko hi. Ka lau tuk ning. Tinsen si kai thuh lio si caw. Ziah ka thlacam mi na ngeih lo. Thlacam lio zei khan na tuah ka ti. Mizoram bak hin aw. Bawipa nih ta theihter si ko lai. Tu ka chimmi ka si cu Pathian hmai ka ca kan i thup kho lo cu. Mah ti khan zeihmanh ka tuah lo ka ti ka lih bak ka chim rih. Na tuah ko ka ti. aw kha lio ti thlacam piaktu an rak tampi nain thla ning ka cam piak cah kai lawm tuk ti hmanh ka rak ti hna lo. Duh lo pungsan te hna khin ka rak i umter. Kai chir tuk ning hi ti awk ṭha lo. Ka hei chim duhmi cu kan i thlen duh lonak nih a phi a chuahmi cu a hnu ah i chirnak lawng te si. I chirnak lawng te si. Kai chirmi thil hi a tam tuk. Kai chirmi thil hi a tam tuk. Dawtmi hna, cucaah Nei thlen hlan ah nei thlen lonak nih a chuahpimi thil khi hngak hlah. A tlai tuk cang men lai. Thlen na duh bak ahcun Baibal nih atu hi a caan a si ti. Thlen na duh ahcun Baibal nih atu hi a caan a si ti. Atu hi khamhnak ni a si ti. Oh, hmailei ah atu cu van ding ta ko rih ning. Atu cu kuak van zu ta ko rih ning. Atu cu vep van tawng ta ko rih. Atu cu ka kem hi van i celh ta lawlaw ko ning. Mu. Ti hlah, ti hlah. Zei ruangah dawtmi hna? Thaizing ah kai thleng lai tiah amah le mah ai timi tampi thaizing ah an um ti lo. Thaizing ah hmailei ah kai thleng te lai tiah a timi hna hi hmailei an phan kho lo. Thaizing hmanh a phan lomi an tampi. Na hngahmi caan khi a ra ti lo kho men. Atu hi a caan a si. Na hngahmi i thlen dingah na hngahmi caan khi a ra ti lo kho men. Cheukhat cu ti anmah le anmah khi atu te hi a donghnak ka dim bak si lai an ti. Nain an nunnak a donghnak tu ah cang. Ah, atu ka van din bak hin ka ding ti lai lo an ti cu mu. Atu ka van din bak hi a donghnak ka din siseh, thaizing ka ding ti lai lo an ti i a donghnak ka din siseh an timi caan tu cu an nunnak a donghnak caan tu ah ai thleng. Mu nikum ah si maw nikum a si kum sa nan theih ko lai kha ti. Kan upa pakhat cu ah tuni cu ka chuah ni si i tuni te cu ding ko ning mu a donghnak va si cang hmai kum ka chuah ni cu ka ding bak ti la lo atu kum bak hi a donghnak ka chuah ni ka din siseh tiah a ti i a ding i ani a rak hmuh dawh a hnuh dawh tikah ahohmanh a pawngkam ah a hawi nih an dinpi mi nih an rak lawi tak dih tikah cun innchung te ah a bawh bu tein a rak thi. Nihin hi tuzan hi a donghnak ka din siseh tiah a ti nain a nunnak a donghnak zan tu ah ai cang. Atu ka chimmi hi a tak si. Kan ṭhihmi hna si lo. A tak si. Voikhat lawng si cang la, atu bak lawng si cang la tiah an ti nain voidang caah duhthimnak a um ti lo. An nunnak tu a dongh caah khan nunnak a dih hnu ahcun na thaw a dih ahcun duhthimnak na ngei ti lo. Duhthimnak na ngei ti lo, a dih bak. Cucaah cun thaizing ah kai thleng te lai ti hlah. Hmailei kai thleng te lai ti hlah. Atu hi a caan a si. Caan nih thlennak chuahpi dingmi ka hngak hlah u. A tlai tuk cang men lai. Thlen na duh ahcun atu hi a caan si. Cucaah cun dawtmi hna, Bawipa Jesuh nih cun ahohmanh a kan hlaw lo. Kan sualnak nih Jesuh a ning a zahter lo caah khan a rianrannak tun Bawipa Jesuh sinah ra ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Salm 51 cang 17 vun kau ta usih. Salm 51 cang 17. Ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. Maw Pathian toidornak lungthin le nawlngaimi lungthin hi na hlaw lai lo. Ka dawtmi hna, Bawipa nih nangmah le keimah sin a kan halmi cu toidornak lungthin te hi si ko mu. Toidornak lungthin le nawl a ngaimi lungthin te bak hi si ko mu. Cu bantuk lungthin cu ti Pathian nih a hlaw lai lo tiah ti mu. Cucaah cun tangdornak taktak he mu sual ngaihchihnak le tangdornak taktak he Bawipa Jesuh Khrih sinah na rat ko ahcun Bawipa nih hin a dawt hna lai i an cohlan ko hna lai. Mu ai ngaichih taktakmi hna sinah cun Bawipa nih a dawtnak kha a pek hna, a daihnak kha a pek hna i ngaihthiamnak kha a pek hna. Ai ngaichih taktakmi hna cu Bawipa nih ngaihthiamnak a pek hna, a dawt hna, daihnak a pek hna. Ngaihchih timi cu zeidah a si ne? Mu teidornak in sualnak nei ngaichih tikah Bawipa nih an dawt lai i an cohlan la ka ti cang kha mu. Kha a si ahcun ngaihchih timi cu zeidah a si ti cu mu dawtmi hna ngaihchih timi khi ti kan sualnak i chir le mitthli tlak tiang lawng si lo mu. Sual ngaihchih timi cu aya mah ka tuahmi kha a ṭha bak lo ti i chir le mitthli tlak tiang lawng khi si lo mu. Sual ngaihchih timi cu dawtmi hna zeidah a si timi te hi tuzan ah a donghnak van chim ta ka duh. Sual ngaihchih timi cu sualnak ruangah i chir ngaihchiat lawng si loin Bawipa Jesuh Khrih sinah i pumpek kha si. Sual ngaihchih mitthli tlak tiang lawng si lo Jesuh Khrih sinah i pumpek tiang kha sual ngaihchih kan timi cu si. Bawipa sualnak ah kai pumpe. Atu cu kai ngaichih tuk cang caah hin nangmah sin tuah ka rak i pumpe cang. Mu din lonak in dinnak i pumpek kha si cang. Cucaah cun dawtmi hna sual ngaihchih timi cu sual chir lawng khi a si lo. Bawipa Jesuh Khrih sinah tling tein i pumpek khi si. I pumpek bak khi si. Kha bia kan hal tam. Nu pakhat khi a va hi um lio bak a pa ai duh. Pa ai duh i ah pa kai duhmi ka palh tuk kai ngaichih tuk kai chir tuk ti a mitthli he bak in a um hnga. A va sinah a kir lo ahcun ai ngaichih taktak maw? Ai ngaichih taktak maw? Ka va cung i pa kai duhmi hi kai ngaichih tuk ee, kai ngaichih tuk ee. Mu a si kho lo tiah ti seh ṭap seh. Sinain a va sinah khan zakhat ah zakhat i pumpe duh hlah selaw aho nih dah cucu ai ngaichih kan ti khawh lai? Cucu aho nih dah ai ngaichih kan ti khawh lai? Tuni zong cucu thlacam ka donmi si ko. Kan u pa pakhat kha an nu nih a phoh pian tak i tlang ah rak ra zarhkhat rawl rak ul. Ah kei ngaichih tuk a te. Nain a va sinah cun a va kir ko. Nain a thinlung dihlak kha a va pe lo. Atu the second time a voi hnihnak kha padang sinah kal ṭhan. Zeidah chim ka duh dawtmi hna? Kei ngaichih na ti i nei chir na mitthli tlak zongah Bawipa Jesuh Khrist sinah tling khitkhet nei pumpek lo a ra ṭhan lai. Cucaah cun sual ngaihchih timi cu kan sualnak ruangah ngaihchiat mitthli tlak tiang lawng kha a si lo ti ka chim ka duhmi cu si. Bawipa Jesuh sinah tling tein i pumpek kha a herh chi. Cucu sual ngaihchihnak tling kan timi cu si. Cucaah tuzan ah hin tling tein na sual nei ngaichih cang maw? Tling tein na sual nei ngaichih cang maw? Ka palh tuk ee ti i ti tiang lawng kha si lo. Kei ngaichih tuk ti tiang lawng si lo. Bawipa sinah nei pumpek lo cun na tuah ṭhan ko lai. Kei ngaichih tuk na timi kha na tuah ṭhan bak ko lai. Cucaah cun sual ngaihchihnak tling timi cu sual i chir mitthli tlak tiang lawng si loin Jesuh Khrist tling tein i pumpek chih kha a si ti kha tuzan ah sual ngaihchihnak tling cu mah kha a si timi kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna, tuzan ah Bawipa Jesuh nih cun na nun hlun vialte a donghter khawh dih, nunnak thar an pek khawh. Cucaah cun Bawipa Jesuh sinah rak ra ko. Jesuh rat Jesuh sin rat dingah an dawn khan tu um el maw? Mu zei nin dah an donh khan? Zeihmanh i donhter hlah. Bawipa Jesuh Khrih sin i rat ding ah zeihmanh i donhter hlah. Na sualnak zong i donhter hlah. Zeiruang na sualnak nih Bawipa Jesuh a ningzahter lo ka ti cang kha mu. Zeihmanh i donhter hlah. Bawipa Jesuh sinah ra ko. Bawipa nih cun na hmai le a zoh. A luan ciami na nun a zoh lo. Bawipa Jesuh nih cun ti ka luan ciami kan nun hlun kan i palhmi kha a zoh lo. Kan hmailei kha a zoh. Cucu hmailei thar kha a kan serpiak. Cucaah dawtmi hna, sual man cu thihnak a si. Bible nih sual man cu thihnak a si ti. Sual man cu thihnak a si timi taksa thihnak tiang lawng si lo hi mu. Hi vawlei taksa thih hnu pin lei zong khi dawh si chih cu. Kha cucaah cun tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu Bawipa Jesuh sinah ra ko si. A kekkuaimi thinlung le ai ngaichihmi thinlung cu Jesuh nih a hlaw lai lo. Sual ngaihchihnak he ra hna usih law Bawipa Jesuh Khrist nih tling khitkhet in i pumpe ko hna usih. Amah nih cun an dawt. Amah nih cun sual an phaw lai lo timi kha tuzan nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan nei lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le leingannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thlacam kan peh ṭhan hna lai.